Halo teman-teman, kali ini aku mau masak apa ya? Nah, ternyata di dalam kulkas ada beberapa bahan-bahan sederhana yang bisa dibuat untuk masakan yang bergizi, cocok untuk makan siang si kecil, dan cocok juga untuk dibuat menu-menu yang full dengan vitamin, mineral, dan juga zat-zat yang sehat lainnya. Pertama-tama aku punya daging, lalu ada daun bawang atau kembangnya daun bawang. Di sini ada onion green atau ujung dari daun bawang ya, batangnya. Ada bawang bombay, ada bawang putih, dan ada cabai juga perbumbuan yang sudah tersedia di sini. Nah, ayo kita buat. Yang pertama kita mau marinasi dulu dagingnya ya teman-teman. Kita bisa tuangkan sedikit lada. Lalu kita beri kecap wijen saja. Setelah itu akan kita aduk sampai rata. Dan kita diamkan di dalam kulkas dulu kurang lebih 30 menit supaya meresap dagingnya nanti supaya jadi lebih lembut ya. Jangan lupa tambahkan kecap raja rasa atau saus raja rasa. Ini seperti kecap asin yang akan membuat cita rasa dagingnya semakin mantap. Nanti kita juga akan pakai saus sambal atau saus tomat jika tidak suka pedas. Nah, dan juga nanti kita juga pakai kecap manis. Nah, teman-teman, sambil nunggu dagingnya termarinasi, kita akan siap-siap untuk menyiapkan bahan-bahan yang lain dulu ya. Oke, langkah pertama kita siapkan penggorengan anti lengket kamu. Lalu kita tuangkan dulu sedikit minyak goreng. Dikit aja ya teman-teman, cuma kita tuang sedikit minyak saja secukupnya hanya untuk menumis bumbu teman-teman. Lalu tambahkan sedikit mentega atau jika kamu punya butter di rumah boleh pakai butter, itu lebih bagus. Kita diamkan sampai sedikit meleleh, sampai apinya kecil aja. Lalu kita akan masukkan bawang putihnya terlebih dahulu kalau sudah panas. Ini masakan yang sangat sederhana yang bisa dimasak di rumah ya teman-teman, dengan bahan yang sederhana pula, tapi bisa membantu menaikkan berat badan anak dengan baik. Jadi anak bisa cepet banget naik berat badannya dengan menu ini. Juga kita bisa masak dalam satu masakan kita bisa dapatkan dua menu, yaitu daging sudah dengan sayur mayurnya. Nah, kita sudah masuk tadi setelah bawang putih adalah bawang bombay ya teman-teman. Nah, lalu masuklah batang dari daun bawang. Daun bawang yang putih-putihnya ini loh teman-teman. Ini bisa menambah cita rasa dan kelezatan pada masakan kita. Nggak cuma daunnya aja, karena dia juga banyak mengandung vitamin. Vitamin K, vitamin A, C, zat besi yang kita butuhkan di dalam tubuh kita. Oke, sambil nunggu harum, kita masukkan cabai buat yang suka cabai ya. Nah, cantik kan warnanya teman-teman? Ada merah, ada hijau, ada warna kuning karamel dari bawang putih dan juga bawang bombay. Sebentar lagi kita akan masukkan dagingnya yang sudah dimarinasi tadi. Kita tunggu sedikit layu dan caramelize ya, supaya tidak langu teman-teman. Oke, sekarang siap masuk daging ke dalam masakannya. Daging yang sudah dimarinasi tadi dengan lada, minyak wijen, dan saus raja rasa ya. Nah, kita tunggu, jangan diberi air dulu, kita tunggu sampai sari-sari dari dagingnya itu keluar, karena dagingnya akan lebih juicy, akan lebih enak. Kaldu dari dagingnya akan lebih enak. Kita tunggu sebentar ya teman-teman. Aromanya sih udah wangi banget ya. Ini sedikit-sedikit dagingnya sudah mulai matang dan sudah mengeluarkan sari-sari jus dari daging itu sendiri. Nanti akan kita tuang air jika dagingnya sudah sedikit masak. Lalu kita akan tambahkan persausan dan bumbu-bumbu sesuai selera kalian. Sudah mulai terlihat ya kalau dagingnya udah mulai masak. Sudah bisa tercium aromanya kah di sana? Langkah berikutnya adalah kita masukkan sedikit air ya, karena ini jus dari dagingnya sudah mulai keluar. Kita tambahkan sedikit air saja, jangan terlalu banyak. Lalu jangan lupa garamnya, sedikit saja ya, tadi sudah pakai kecap asin soalnya. Jangan terlalu banyak, nanti keasinan. Jangan lupa selalu tetap koreksi rasa. Gula pasir sedikit supaya menyeimbangkan rasa menjadi umami. Nah, buat yang suka pedes-pedes sedikit, karena anak-anak saya sudah mulai besar, jadi kita bisa tambahkan saus sambal sedikit ya. Jika Anda membuat menu untuk
balita atau anak-anak yang nggak suka pedas bisa di skip lada dan juga sausnya ya Bunda. Kita aduk sedikit, jangan lupa selalu koreksi rasa. Lalu akan kita tambahkan kecap manisnya, jangan lupa. Kita aduk dan kita tunggu sampai kuahnya agak sedikit menyusut dan juga dagingnya lebih empuk. Nanti kita akan masukkan daun bawangnya ya. Jangan lupa koreksi rasa. Jika ada kurang asin, kurang manis, atau kurang gurih, nah bisa ditambah-tambahin sendiri sesuai selera kalian masing-masing. Nah, kita masukkan. Ini adalah bunga bawang. Kita masukkan bunga bawang. Bunga bawang ini sangat bagus untuk anak-anak juga ya Bunda, karena dia tidak ada rasanya, tidak pedas atau tidak seperti daun bawang. Bunga bawang ini bisa menambah selera makan karena rasanya yang kriuk-kriuk ini. Ini warnanya cantik kan? Nah, udah mateng teman-teman, udah cantik banget kan warnanya. Tingkat kematangannya sempurna, rasanya juga cantik banget. Wah. Tada. Ya, ini menu kita hari ini ya. Ada nasi, daging yang tadi kita masak, lalu ada tahu bakso sebagai double proteinnya, dan juga buah. Jangan lupa minumnya yang seger-seger. Oke, selamat menikmati.